Tuni hin story khat, thilha thusim khat ana ngai kit u hitin. Thilha thusim i ngai diu ahile, story narrator mama Nick Hangsing in ahin sut thusim khat ahi. Tun athusim chu ana ngai pan tau hite. Kum masa langa chun kaloipa toh kapute kho thinglhang langa kache hunin ahile, hiche langa chun niseh le upa le gollhang ho sakap ma che jiuvin, sa jong ajat jat ahin polut jiu chu kavet hun le keini jong sakap chu kahung thanom hun tan ahi. Keinin jong kapu koma chun kache hunin sakap ho kajui nom hun e, jing le kajui hun ding ahi kati le, kapu pan jong amaho ache ji nau khu agama gamlhat ahin, gamthip gammang lah ahin, sa namu lou le amuna nahung giden ngai dingu ahin, ajole nagenthei bep hun ding ahi ati tan ahi. Ahinla keini chu kathanop hun val jeh a chu kapu koma kasei teitei hun phat na chun kapi in, ache nom le sol jing o, chapang thanopna ipi kikham ding ham ahin ti phat na chun kapu jong ahung nom tan ahi. Chomkhat katou khom un le kapi in bu ahin thuh paipai in bu kaneh pai tauvin ahi. Bu kaneh chaichai u chun kaloipa toh meipang a chun katou hunin kakihoulim lim hun tan ahi. Chomkhat jouvin kapu chu adingdoh in, a room sung a chun agalut in ahung doh jou a chun kartos ni toh bag khat ahin choidoh in ahi. Kaloipan jong kapu koma chun, He pu, keini kichoi ding ham tin totdoh kop in aga dongin ahile, kapu pan jong, Henge, sakap ma che dinga meipum nakichoi hun lou le ipi a nakap got hun ham atin, ama jong ahung tot le in ahi. Hichun kartos chu eihin pe lhon tan ahi. Keini jong sakap ma gamlah a che a kartos khat cheh cheh kakichoi hun ding chu kagel hun le kathanop hun val jeh a chun kakive to hunin kakinuisat to hun tan ahi. Kapun jong thao ahin choidoh in meipum chu eijut thengsah hunin, aman ding dan jong phatan eihil hunin ahi. Hiche jou chun bag chu eihin pe hunin, asung chu kavet hun le meichang adimset jing tan ahi. Hichun meichang chu kaloipa toh kakihom hunin ahi. Jingkho vah kal kangah lel hun val jeh a chu matah in lupna kakijot hun tan ahi. Kartos jong chu kalupna pang hun a kakikoi hunin ahi. Ajingin keini jong khovah lhah masangin kakitangdoh hunin kakigo hun tan ahi. Ajeh chu gamleng ho ache ji nau chu agamlhat jeh a kimapat doh jiu ahi. Kakigot chaichai hunin kapu chu ahung kithou in, taona eimanpi hunin eihung thahdoh hun tan ahi. Keini jong in a kona kaga potdoh hun le sakap ding ho chu polang a chun ahung doh soso un, kapu jong amaho jah a, Katute ni jong nalah uva hung jao hun ding ahi. Amani hi nangho sanga nop jep hun ding ahin, phatan hin vettup uvo atin. Keiho jong gamlah lang kache paipai hunin, kapu jong chu in a kile tan ahi. Keini jong lampi kajot lai hunin kakihou hunin, hiti pipi kipata a, He pu in eison lel hun vang chu jachat aume tin aguh in kanui nui hunin ahi. Keini jong min anop hun e eiti ding chu kadei hin lou jeh a chun, amaho chalo bang bang a chun katha hun kakeng hunin kachat lo hun tan ahi. Keini jong kakilhonpi ho tot nau chu kangai hunin thanom tah in gamlah lang chu kajon tauvin ahi. Keiho jong sotpi kajot jou un sun lang tah in gammang lah a chu kapha tauvin ahi. Amun kaphah u chun kakilhonpi ho chun, Kahung lhung kit tauve, phat chomkhat neipe kit uvo atiuvin ahi. Aumdan chu agam neite, thilhate koma chu phalna akilah u dan ahi. Hiche asei u chu kaloipa toh chun kanui aja hunin ahi. Ajeh chu aumlou khat toh kihou tabang ahi jeh a chun kanui hun ajan. Chomkhat jouvin kanung langa dingpa chun, Nangnin jong seilhunin ahin tin, ken jong kadong pai in, Ipi dan a sei ji u ham kati le, vangsetna akitoh louna dinga kisei ji ahi, ahin ti tan ahi. Hichun keinin jong nui pumpum in kasei hunin ahile, kalah uva alen penpa chun, Nangni pi hi gama pui ngam nahi lhon poi, nangam hun val e atin, einuisat hun tan ahi. Chomkhat jouvin sakap dinga kihom khen ding kahi tauvin, kakihop khen masang un kakinga khomna ding mun chu eiseipeh hun tan ahi. Hiche jou chun kabon un ni ni in kakihom khen un kaloipa toh keini kakilhon hunin sachang dingin kache hun tan ahi. Keini jong kom khat kaga kaldoh hun le sa chu kahin mu pai hun tan ahi. kaloipan, kin kap inge, nangin ol ol in hin noto o ahin ti tan ahi. Hichun kin jong, ole, akhoh poi e katin, sa chu hin noto dingin kache tan ahi. Anoi lang kaphah chun sa chu ol ol in kahin gem in kahin noto pan tan ahi. Sa chu kaloipa lang a chun ache phei phei tan. Kaloipa chu kigonam tia guhthim a kaga vet le, kaloipa nungtah a chun, vo henu, Lord of the Ring a Smeagol tabang bang, thilha khat chu kaloipa nungtah a chun kisel tah in atouvin, hiche thilha chu aguh in eihin ve jin, eihin nuisat jin ahi. Hiche kamu mu a chun kei jong kakingval in, kanung lhuh in ahile, sa jong chun kakhonung ajah jah a chun ajam tan ahi. Hichun kaloipa ahung eo jah in, nangpa vang hi kikap lih ta dinga atin ahin seiyin ahi. Ahin, kathilmu chu kaloipa kicha diham tin seidoh louvin, thipbeh in kaum in, chomkhat jouvin song kakilho pel ahi katin kaga nuisat in ahi. Hichun, mun chom lang kajon lhon tan ahi. Kicha pum hen hun in kaloipa chu, kicha pum in kaloipa chu, sa tah chu apamai tame tin alu apei loi loi jingin ahi. Chomkhat jouvin sakhi khat kahin mu kit lhon tan. Hichun kaloipan, kin hin no ing kating, nangin hin kap o atin, kei jong thingphung khat chungin kakaldoh in, sa chu kap pai dingin kangah in, kaloipa jong sa ahin noto dingin ache phei tan ahi. Chomkhat jouvin kaloipan sa chu ahin noto ding chu kangah tan. Chomkhat jouvin kaloipa chu ahung pengin, hichun kei jong thing chunga kon a chun kachom lha tho in, kaloipa umna lang chu kadel tho jing tan. Kaloipa kom chu kaga lhun lhun a chun, kaloipa chu kavet le amai dang jingin akicha lheh jingin ahi. Hichun, ipi thu u ham tia kadoh le, aman jong, sa hin no ding kati laitah in kanunga konin mi khat ahung lhaidoh in, tol a eibot lhuh in, eiop khum in, kahung pen phatna chun eilha in ahi. Eilha lha a chun kavet le koima kamu kit poi, thil khat vang hi aum e tin kicha tah in ahin sei tan ahi. Hiche jou chun kei thilto toh ama thilto ho chu kahin gelgel le kaki ahung cha thim tan. Hichun kaloipa chu kakai dingin kakinga tona ding mun lang chu kadel phei lhon tan ahi. Lampi kah a chun kamasang lhonin, song lentah khat hi ahung kilih suh in ahi. Keinin jong akom avel a chu mi khat tou um ham tin kave lele lhonin ahile, koima kamu lhon lou phat in, kaki lhon ahung cha cheh cheh lhon tan ahi. Alangkhat na kaloipa kahin lhamon in, kartus khat cheh kichoi a pasal, ipi kicha diham katin, kaga eo jah jingin ahile, kaloipa chu ahung ngamdom hintin, hichun kakinga tona ding mun chu kaga lhung lhon tan ahi. Ahin, koima vang ana um pon, adang ho chu asachanna lang uva um u hiding ahin, keinin jong sotpi kangah lhonin ahi. Kho la thim cheh cheh ta, ahung thim cheh cheh le amun chu agimnei cheh cheh in, kakom lhon a chu mi ni mi thum in eivel bang khun kahe lhonin, abang kom le lunghang tah a aphun bang khun aum ji uvin, abang kom le ago a kanui ji lhon bangin ahung nui kit ji uvin ahi. Keini jong nom kasah lhon lou phat na chun kartus chu kakidop lhonin, khat ho chena nung lang chu kadel phei lhon tan ahi. Jan noi ahi jeh a chun lampi jong akimu thei pon, abang kom le sunga kakilho pel in kakisep lhu ji lhonin, abang le thinggui po kakipal kha lhonin kakisep lhu mat chet kit ji lhonin ahi. Hiti chun kajam laitah lhonin, kanung lhon a pat in min indel bang khun ahung poh the thu jing tan. Ichan a hatna kajam lhon vangin kakom lhon chu ahung nai cheh cheh jing tan ahi. Ahin, kakom ahin phah ding kon tah chun kartus chu vanlam a khun kado in kakap jing tan ahile, meipum akikapna avah a konin eihin del lhon chu kamu pel jap in, apum in avom the thu jingin, sang jong asang lheh jingin ahi. Meipum kakap jou a chun thilha jong chu amang pai pai kit tan ahi. Keini jong kichol louvin kamoh jam lhon le vo henu, kakikah lhon a chun hiche thilha chu keini bang bangin ana lhai in ahi. Kakap popo le kaloipa kakap kha ding, kaloipan jong ahin kap popo le kei eikap kha ding dinmun in kakikah lhon laitah in ahung lhai in ahi. Chomlou kah in keini jong kalhai lhai lhon laitah in thakhat chet in kalhu lhonin ahi. Hiche kalhuh lhon chu Khatcha jong kachat jou lhon tapon, kamit lhon bou chu achat thei pen ahitai. Chule kakah lhon a lhai thilha chu alhai mang paipai tan ahi. Ahin, keini chu la kachat thei deh lhon tapon ahi. Chomkhat jouvin lamnoi langa nang lah a chu ahung chat poh lah lah jing tan ahi. Ken jong kamit seh a kaloipa chu kagah vet le, lamnoi lang amit seh a avet a, kicha tah a aum chu kamu mu chun ken jong lamnoi lam chu kamit seh in kagah vet in ahile, lamnoi lam a pat a chun numei tobang, asam asao asao, amai jong kimu lou khat chu vah jong vah tho louvin tol a chun ahung kithol tho in, keini umna lang chu ol tah in ahung kithol tou in ahi. Ahah ta ngei e o, akichat lheh vanga, akicha thei lou jeh a kijam thei lou, hiche numei tobang thilha keini langa ol tah a ahung kithol chu vet tailou, imadang kabol thei lhon aum tapon ahi. Kadil a kikap thei talou. Mit akisin le la, kakom lhon itih le, ahin pha dem tia kichat val jeh a chu kive nom kit. Hitia kakom lhon ahin phah ding kon tah a chun, gamleng a kakilhonpi ho mi ni chun, tol a chat thei lou a kalup lhon amu mu lhon a chun, keini umna lang chu ahin del phei tan ahi. Kakom lhon ahin phah phah chun, kani lhon in iti eilo lhon vang a chun kachat thei deh lhon tapon ahi. Alangkhat a, thilha chu la kakom lhon ahin pha deh deh tan ahi. Hiche pettah chun amanin jong akom a nado ho chu achom khom lhon in ahal lhon tan ahile, apet pet na chun keini jong kahai lhon ahung nem in katahsa lhon jong ahung lum lhah in kahung chat thei lhon tan ahi. Hiche jou chun lamnoi lam chu kave kit in ahile, ima kamu tapon ahi. Kaloipa chu kave in, gammang lah ahi jeh a chun, thilha jong kati ngam tapon. Kaloipa jah a chun, Bai, lamlhang langa chu namu em, tia kadoh le aman jong, Nang jong namu ham, atin, Henge, katin, kathip beh lhon tan ahi. Alangkhat a khat tenin, Ipi nati lhon ham, tia eidoh lhon a chun keinin jong kathilto lhon chu kasei lhon in ahile, amanin jong, Taona phatan kiman lhon in, atin, adang ima asei lhon tapon ahi. Hichun amanin jong mei chu atih kong lhon in, kong jejung in atih lhon in, hiche jou chun van lam chu adoi lhon in, nga vei meithal chu akap lhon in ahile, chomlou kah in kakilhonpi ho adang sese chu kaumnau mei katina lang u chun ahung kikhom sau sau tauvin ahi. Gamla a min a kikouto hi phalou ahi jeh a chu meipum nga vei kikap chu akikouto nau signal hi dan ahi. Hichun alah uva, ahan pen pan, Ipi ti ham, ipi thu um em, tia ahin doh a chun khat tenin jong thil umdan chu aseipeh tan ahile, aman jong, Sa kachan a pat a chu kathilmu ho a konin thilpha aso ding vang chu katahsan lou ahitai, ahin tin ahi. Athilto vang chu keini to sanga jong ana gimnei maithei, gimnei lou maithei. Keini kakichat lhon val phat a chun athilto chu apet in eiseipeh nom lhon tapouvin. Hichun kabonchauvin meipang a chun katou khom un, mei chu thiman louvin katih kong uvin katou tauvin ahi. Kho ahung vah ding kon a chun agal langa konin numei khat ha kap in ahung kap in ahi. Ahin katou khompi ho chun ima asei louvin athip beh jing uvin ahi. Kho ahung vah vah chun kabon un, sa jong kap be talouvin adang hon akap doh kham kham u ngalchang khat le sakhi khat ham chu kahin kipoh un, in lama kahung kile tauvin ahi. Khosung kalhun lhun un kakilhonpi hon, phalna nalah lhon a chu tot tokop ma nasei lhon jeh a chu hichen chu ito u ahi, atin. Chule ahan pen pa chun, Sakap dinga kihop khen uva pat a chun nanung lhon a thilha khat in najui pai lhon ahitai. Ahin, apet na chu seileng, khohse ding ham tia kana seidoh lou ahi, atin ahi. Keini jong kakichat lhon jeh a chu ima seilouvin in lam chu kakile lhon tan ahi. Kapu chun kathilto u chu kakilhonpi ho a kona ana jah dan ahitan, ama jong in ahung lhun lhun a chun kalim lhon chu avet le kamun dehduh lhon jeh a chun kakipa dom lhon na ding a chun, Nasakap lhon chu hoilai a nahin neh chai lhon tam, tin ahung tot in ahi. Hiche nia kona chun gamleng che ho kamu popo le hiche kathusim hi kageldoh pai jin ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh share, subscribe, like jong ana bol kit u hite.